Kardom, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. Fuloni constituency pen all party hills leader conference mate thi hek pen APHL sia songalong ke claim kachi paduk naya bangphu Dilip Terang Hemai Tokbi Dhon Singh Terang Anil B Joy Singh Hanse Dorong Pharla pen Joy Singh Tokbi atum Diphu BJP mass joining amai along kaching be duna puthak alam the Fuloni constituency pen APHL simephu Dhoniram Timung aphan Karbi Anglong news apherangke Arun Ingti kathar ahin pen kaching ki kachethan pedopon Fuloni long all party hills leader conference mate thihek pen APHLC asong pen dak asok boy kang raipon pusit di pumas joining long laso puthak pini lam theklang kon lo laso sok boy kang raipon along bang troksi tumdo la si la bang so amen ke alang litum la ke Dilip Terang la pen Hemai Tokbi la pen Dhon Singh Terang la pen Anir B la pen Joy Singh Hanse la pen Dor Singh Rongphar Lapen Joy Singh Tokbi pusi alang litum cepang tektono la si laso puthak koan dak Fuloni APHLC amai phu atum la ningduk doma avema laso puthak alang litum tensliman klar dak alam thepini arjupon senang laso puthak la si laso puthak karjupon phansi bor ilo alang ni phanse la si mai phu dhuniram timung phansi arjupon itu BJP along atau kolam nang itu long pen tapi nili disname ala pini nonhet prangjong nan tuna juga prangjong ni dalam bagang so video bang teglong lo alang itu BJP sepau dulu kolam ase hasil langsung putha ke bangke APSLC pen ini tumke kai kita jethan wer je APSLC ke song ke ini tum he aphan long ri aphan pen sik sidu pantang ni pa farmansi itu melabang so jesong bom lapen Fuloni constituency along sitame elitum lapuson si awareness arong pendam penanun pen cingki jithan pen elitum claim bom lo lapen ke MSC sitame elitum intang kring pen labang so kecepat telong bangke elitum claim dun lo lapen a percentage sitame elitum mesen lo lapuson si elitum cithai long lo lapen non alang elitum labang so BJP along kecepat ogdun pu bangke nelige manghume me alam osan lo alang litum khe phan long ria phan claim lo nang pusi alang litum radalong labang so lam the bangke alang litum me meeting long tour program along sitame jailo sitame piniar ni alang litum labang so BJP along kachipa ogdum det ku bangke niligi mang hume me alang atheke pipot ma puludang te litum khe long ri farman sikar jap hala bang so imina jungjung reng nang ko phan le hala bang so ke claim kali kei reng lo pulang tay minata reng po longri tang lo pulang tay minata reng po sik sidol tang lo pulang tay litum kadok gawe inglong so kei si reng po pubensi labang so IPSL siap movement kinang claim bom Kita pini da la Thomas joining lo Fuloni APHLC kan bangkan donik lo pamun ini terang sangho alang li hau ladak meeting along joining along ala bang so me long dam theki jai ateng ku dam te bang kre throk pusipu sidame nili la bang kre throk aphai bang long etilang bang throk si bang aphai mote nili kini dun lo la song bong pen ke nili amen sidame pudet ko Dilip Terang lo la pen ke Dhon Singh Terang lo Dorong Phar lo la pen ke Hemai Tokbi lo lapen ke Dharmendra pusipu alang ta alang di men binong ke Joy Singh Hanse pusipu lapen ke nikalang ke Joy Singh Tokbi lalang litu amen si ni non namat ke ladak kini lah selang litu kidun pusitame lage khei longri mane ilitu ma khei pareng nang kulelang litu kidun kali lo amina jungjung saltho bangse la bangso BJP long ke cepa ogdum pen BJP kupia kam claim Ihom Hyundai agari Saphapani Forest Gate along Langjang cho Chitini phai pli arni Borpothar Police Station ke parlo ada porphai kroisi apor malom NH 39 atowarpi Saphapani Forest Gate arai lang adong along Dimapur anathu pen ke wangbom ihum NL 07H3486 Hyundai agari kapapra parpik pen ajok aphiadang kangbop dak ajok ahir ing tangrak kachingkoi gari katewar abang phupen nangke thandun ke deopani mondir ansi ke paliji pusi che thanpon bonta kopai ki me parpik pen ajok ar lokache thapdun atum thang areng ahu ke so abelang pusi berta ribdun long
Gari katewar abang puamen lapuson henlo Sachin Bhagat Asar Buramen Dilip Bhagat arong Dimapur Police Station Dimapur Pusi Pangthekpon Nonamat Borpothar Raikom Saikhi Atum Bangpen Bangswagari Chepari Dengpon Rongagora Pen Lawrence Lekthe Karbi Anglong News Deitor Moniram Langni Auditorium Hola Sai Hemalong Bharatiya Janata Yuva Morcha Karbi Anglong District is 2nd District Executive Meeting ke pamanpon Labangso Executive Meeting along Kache Tongdun Lake District Committee President Jiten Be District Committee General Secretary Sar Singh Tiso District Committee General Secretary Joya Jigdung Vice President Assam Pradesh Janjati Keso Social Media In Charge of State Committee BJYM Ritupurna Deka Financial In Charge Manoj Borua BJP State Committee Members Ritu Raj Deka BJP EKADC District Committee Dhon Singh Tarong BJP EKADC District Committee Vice President Lawrence Killing BJP EKADC District Committee General Secretary Kesop Timong Lapen Dwarbagori VDC Chairman Sarkoirong Parlapen ke BJP along ke theki dinga tum chetong dunsi bangso amai jasemet ke BJP leadership atumpen report ka chipi pon lake constituency wise atumpen jingki chethan pon ko ana sai ke claim mapu a report KN Puta BJYM District Committee President Jiten Bepen Ningjepon Lapen ke nilitum BJYM hin pen ko sonsi anso se BJP kapang tang ponji aphan sai claim pon bomlo puta Jiten Bepen Ningjepon Lapen ke Meghalaya along longle alam ki along sitami un anben ke nilitum BJYM hin penta cherap chetu dunji aphan bor ipon poputa Jiten Bepen pherang ke athengno Ningjepon Tarpong Mendor Singh Tokbi Karbi Anglong News Litum jathan pollo unan mangke lasi lalo ni tum non pen sistang la Kate salan pen ahin pen bharti dulu so kai kita mereka cerap dunyi kakisik do marang re sik bang kenil tum kai kita do nil tum party along slogan masutolo jati mati lepen beti tum long do asonak thak tum samlong stame tum kachin hon chief minister khai Dr. Himanta Biswa Sharma stame ninjibo anpata tum karban tum mas council along CM tum kachin Dr. Tulang hangsa stame asolam kaning jet chota kali alang liga kam stame ken nang tum theglong lo kam tang apor hot stame dudu kuri long eviction ka kuri pendang lok hala langkai jan long son stame ada eviction ka kuri lakanili tum dapan sini tum ining chitidun melo sar tum kachin hon Dr. Tulang hang sar stame si methang along ri bangai kachirai kom phan bangai kai ta ke matha do jok se langli puson panang chirai dim stame langli tharli ponbom litum theglong kate lapuson alam pida do la so puthalo nali tung an ba cerap dunyi alam ki ke non nom si klang chok puson da kali alam ki ke akan na do kasi tum party hin pen stame un an bang ke ni tum det long ri methang long ri kachirai kom je long e kai kita do lasi aku itum Karbi Anglong tim Karbi Anglong pen stame mate akhai Dr. Tulang hansar kerja pen stame tum party pen chot phule kapori lo pasonda kali alang li ke kado pangkom pet pen salang li kam klem bom kese pen nang kapre tala khai longri mate la border ka cherai kombang ke alang li party aligned le dam tak li kapre methang longri methang cherai kom nang ji putang te sop pen ta klem ra pet gedam ra pet pason bang nang ku salang gedam tang port ali tum theng long bom lo Kaziranga Kendu Langso Picnic Sport along isi mesen kesang ahem avilan. Lason sila khain kora thok Dwarbagori MSC constituency angkang arlo. Nong nam kache thangklong Kaziranga mate Kazirong hangpi Kendu Langso Picnic Sport along isi mesen waiting seat mate kesang ahem avilang puke chetherak meme alamlo. Labangso along Halloween prek jam adet pen munit atum sitami nang visit o lapen ke atumi pini chotle kijoi atum ke bang chotpu adim kali hako arni pen sitami labangso along ri binong pini an sitami lasonsi dobomlang sitami lapuson nong nam kache thangklong adim mate tourism along ri puset ke kaching thor amoka vedet ke manghumeme alam lapusona phansi parivartan puma Diphurong sopi along klarbong chotke Karbi Anglong Development Oluma Putong Pupoma. Lason si Kendulang so picnic sport pen chetebok het arong tovar krong thom kachetok mate timiali along ihum ke rak thang kesang ahemdo haladak phumen ingti arong amekar Bidya Singh phangchopen nangke thandun atengke labang so waiting seat ningkan kep krep ho anbak dopo
kedam tang Congress a sorkar charibom ahutsi ki kim ke sang ahem puta thanpon lapen ke non puta thangna repairing hei hoita ave penlang lasi non ki khibom a sorkar atum jongsi labangso aki sang ahem repairing eta sonte mesenji puta ningjepon Kajironga pen risaningti Karbi Anglong News labangso wedding set ningkan kon bakdo po Ene ke ningkan kre phone dulu. la so ahem hedi kisang hem hedi Kalang. la inde afi repairing la ben akimi kikim ji polam the klangklema Kangkle ha Kongres Sorkar kedam tang Kongres Sorkar si kim kang pen la non puta. Amane la so amane repairing la hai nang le pin la. la son kikim ave pinlang kedi Ave pin la. la ha kongres sokal ki mang chora melo kedi La kim nang chon le. ada La non la ke cari pon BJP Sorkar tum pulo la si nang repairing kru isonte chelang mi choji ko yalo. o la son je chuning ri lo nang li tum bang ke la nang li tum le da ke tourist place lo kedi ha Kalang le. ki jui da do ja do picnic spot lo kedi da Kalang le. kajirong hang pi riasi puri lo kedi Kalang le. nang li men che thani ki ma Elemen ke bidasing pangchu ko. Ada Nanti- komen ing tiarong. kumen intiarong me ka lo kedi Kalang le. to choroi long te nang li fa